mbatagitama baga asemeremo na kubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Omwancho muligereria Ndizi TV obwansu bwomugusi igona iranire naende gostweranire naende asenka yo mwaka Peter Nyakundi Nyakeri lero ngiatoretire gaiga ntwagoretera omugano bwo mwana Spinika Nyakundi oyo ole omolemaru o cerebral palsies lakini omwana oyo okorera amang'ana manene mpaka lera konyete kenyero omwancho muligereria lero gona achire kutarira chi project mtu achire gane ya mache asendo che tole ensoko egitangiro chegairi kirenga Spinika well egesima gose ensoko ya Spinika esaba nyakenyoro banyansole na nsicha kwa jumla bakonywa mache ayaretirwe no mwana Spinika bono ebeke yange obe na inche wekao mwerio na botambe nchino muralio brother power Jared Wilberforce nkobwaterana na Joshua Auta ase ensemelia yebimanyirio wetera Ndizi TV obwansu bwomugusi omwanchwa omoligereria Baswana omwanchwa omoligereria Ndizi TV boneka kogotebia ensemo ya kabiri turasenka yo mwaka Peter Nyakundi Nyakeri ase e project gusase emiroberio eri anyarire ko bagekoretwa no mwana Spinika ritwarenge gaiga ase ikieria ntwagotebeti ng'omwana oyo retira amaya mange ase kenyoro no ena asenka yabo nanchere ntebenga no mochioyo onchoreirie gwetera ase ngincho yo mwana oyo ole omolema rungingo tele yonsi mwancho muligeria kote botambe ngobolema ase obogima wetera so mwana Spinika lero abanyakenyoro banyansole n'abanya sublocation bansicha barobwegurugura necha baliko yeyigwe kiagera gwetera omwana Spinika oyole omolemaru mbabwate amache bakonyara ko babakonywa bona botambo mwancho muligeria ngokoletera abayiboli baye basoli kwa tolire ngakintangani lero batotebya marieta abo monyanchere tingotora mugano sokoro lero nengane ntwani asengencho omuroberi lero no chikobanga no mutambe yake kera paka abanyakenyoro ngo chabale namba koromo tuleti around iga bwekenyoreke timaitiko se gachogenda kara toke noare na barobumba toe ensemo yabonga na kyo bolema bwanyarire koba bokoba obwobokonyi ase kenyoro omwancho muri ngita tokoro omwancho wane nyara koba gogotorigia gwetera chi page ya social media chonsi ipi Facebook page yeito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, Twitter handle yeito @Ndizi TV News na boy go website yeito www.ndizitvnews.net omwanchwa net gancha ke no mwaka naende mbiore meyamana kurutwa gatiganete meyamana aha mongina ngaki yainde kurutwa gatiganete sifini kambi yale mbuyale kabisa tinda murura igale rese ngencho bwale babakoruma atalia sifika na matenga bintu ne byabire gabole ta komanya pina ntamanyeti aha igotamenyeti lakini ne byaye umwancho muligereria eke igaiga tora sege sima gosa sensoko elikirenga Spinika well tutaraenda somugano bwensoke yeiga ndagete omongina no mwaka buna mureiga ndatemba chida kebire murante binga obolemo obwo mwana oyo mwanyorere bokonyi bonde ko Rwanda ngai mwanyorere bokonyi serikali gose kiombe kende omongina Ndiamana nanda aseribaga tigangire ribaga likweresa inyulia moto muligeria marieto yo kulire ngakintangani rero oyo
ndigeretire ritang'ani igonkoro kwa marieta Mary Nyaboke Nyakundi igonde mama omwabo omwore maru finika nyabonyi Nyakundi nande ngakiende tiga nande mbakwani mbia muri bia mono rero igo turi ase kenyore kenande muna twatebete kia nyansore gwetera ase omwana osifinika igo twanyorire efaite nene gweterere okay bono karante binyuma toracha ase amache kibokonyi bonde mwanyorire kuru ase bimbe bino ne serikali iga yana kubakonya ncherende serikali ase chibesa chia inua jani igo tokonya yaringa aha ande gaika ande gatiga marieta ya karamu na bara kini ngonya kwa yarori tuli na chabe bia igo na rase program lakini enda marieta kwa gusine computer okay lakini na chabe bia okay tutaracha ase kenyoro omwaka pita tutaracha samangana ya manene spini gakolete magaga gamuroche tange muna ndo bakobucha omwaka pita mbuya kiura ntebi ase family yao kwarorire ande utakagerete gosaba utakagerete ngagwetera ase omwana oyo mbochi gocha yana arori buna rikwa boreti oya bo mwana oyo nyore oja goriwe ale godena ento ja garama oja garama gyaro le teire kenyora maje toira maje tu ale gutumia jibeza yarenge chinyinge sana litukomia ina ko abantu bagozamba maje osiberi wa yango rozeriwe ndagera beriwe bitakorarira okonyire yakonyire epaka bona ya amaje bona ale paka gezo nabakobuja bamosibia akobuja osiberi wa abantu ngobuja bale asenge ejo yestima maja wagukurunze ne machine eri karengorunze okay ebona ekarora abantu mbako iraboza tikabaru isano oba nyale gutumeka elinde ja kanoje system okay akaruja nirwe tutaraenda abo mwaka pita aya buno mwaka bakakomate nkwe igutole sane kero umwana akorire kero umwana abeire omonto nyote my father okule mwaka nyanteli ombunya ekera rekorango so TV ga nabakole akige kubango mwishuri agukwana igesongo gionsi nkyo bwato kwerorera omwana oya ebono buno mwaka kora saba sacha bande wikaranse teiga kiri ukora kwana igoro yo omwana oyo nabo barategerera omwana ebinda akorire bana baka roja retira maje gose nanje nkwero na oretire nanje ngwizuya ona bo karansa no bole mukabise saba gaga bande nga karansa de no bole mujana gose wigire senge jo mwana ri kwale watana na kinta mojaide na le ko mojaide ya nyasaye na roje gya wujikoro mwanjo murigeria ayonse agochera gwetera Ndizi TV obwansu bwo mogusi kurwa senka yo mwaka Peter Nyakundi Nyakeri omongina Mary Nyaboke no wathethio gorokwa Mary Nyaboke Mary nkyo kwerorera omwana oyo nkyo kwerorera sifini kapaka bono munando jotererete igando jo kuna wakachi Smairo chioka no taga akirekera lengomoke sindika igonko mwego kerimono na ende mono gekogera rero squeeze amache ne sinki nyomba tari siko kare yani gare mpaka nyomba pakepafu wetero mwana isifinika korumagega igantu abwato bokongu bwo konya komoretera amache bwo gosibie bintu marora bari gonkonya bari kondetera amache twagatumire buyange isirini kera rituko nenga kieyo ekebuyu kyari kuguru 20 gongo tumia twari besi nyinga ta amache korigia amache gosibie bintu byaye komosibia arabasagi lakini era amache igari paka nyomba tindiko soka sike karubwa misire ne sinki ko anda okorerera bangina bande nganja amache nyombale amache nyombale yani ndaire lakini atenda ile na bonko minga paka atenda ile amache no wetera so mwana osifinika igo bono into to kase songe attitude abanya kenyoro no ari rwanda tiri ngambo ebintu biro tale konyora bigeni nini ngagete ngabono wasire korangerikwa boni gabanya kenyoro yantari abanya kenyoro bo kasa amacha ya kwenda amacha ya kwenda are kebirigo ayanda nyaramba ayanda mpaka kogera ekere kiangasi kiachira asengencha koni gurigoria ise kabisa chisiringi sana abako nyachika chitene inaiga kibethe chonye chikobucha abako nyachi atokonye na ntwara mugore none binte itoko chatwara mu kai omwancho murigeria inyura wendete kurigeria Ndizi TV obwansu bwomugusi twarana guchaiga sensemo ya kabiri gukworokia obuya bwokorenda abale maruba minto obuya bugotaba ikondo kale gachito male maruwa ya nyumba noroche bikone bigenderete ga norocha abangina baenderete kubuchaiga ana amache abangina bakwegokeria asengencho yo mwana oyo tamanyeti gose bwakire omwana otamanyeti gose gento buneke nkere
geiga omwana otamaeti gosengo sibigware lakini gwetera asere chiribu chiabantu bono igo bakonyegete gwetera amata ya machoke ebinto nebinge bijetega gwetera sifinika nonye chitinganchire muina ari ne chingoko igo twamua torigererie enseme yiga ya mache bono mongina Mary kwa niaba yomo murule kwa Albert musanyo ne Albert msore ngatare konyara gwikana bankwanderete magoroba ganti ngomugano yone rego chakoyorubu ye kiagera nero maete buna yo chagete gocha lakini ndendera ni mwatwarira amacha ya emiaka angene omwaka nyuma etaracha gwikira amacha ya sifini kwa biro muise komonene lakini insa akoreteki lakini insa ari nkerengeri kiare gugochire kerobona biro muise komonene orense oreshwa ngata gocha gosoka arete ng'ombe Karengererio kiare uja no kana leo tere nyasaye tigamurinde mpaka ngagiri aya ere na nyasaye mayete kara moire na wako moire kara lakini kawanja na ende kora mazukia matuko abawo zuke kiara to ko ja karema ko iyo to ja karema ke kabe yo na bage uja okonya ichenga ki yabosi kolengana banyagitari igari wiki miaka 25 arua sobo ikobwense igongonya ikakurworo angomacha atakoletiki angomacha yataiyo ngakinere kwaganyerete nga after all miaka iri atigaire ebere na chagende yanga kiteye kyara nyasaye naro nero iga yenkwe ngente ngitari ya na alikwegene kyara nyasaye mongina Mary aye kwate bati ngomwana yo kara iki miaka 25 ne bahati oyi 25 na bagotima kurwa sobo ikobwense ngaigwe gitoka sako kanyerera ngabono tiga agero omwana omaete omwana onyorete amanyinga igo okonyaka gosekana nekende bono omunyagitari oria atotebeti na emiaka iga egoika nkoenda arege kogera twamonarire nekara ororo omaete nane okobuga korigwa okakobuga omonto noicha igo okagana na omonto oro onya kware gotagete gokora gose na egento ekebe okagana na omonto oro ayo onya gotama lakini na omonto ore nyomba otari gokora kende kwanda tere kerengeri kende gitare ngonga gwetera okobuga korikwaye no no mochigo ore safe okay bono nyuma macha ya tara chuma tonye miaka eri esreka ya science tonye ndiri ya renge ango ande binte imokorete ga narora chingoko mata aria macha ayaga narore tinganere muina aria ne binto binde anango anda ke binte mbikole tiki mbiyo eire ngabono yare kobanga sifinika kaijo ndi ansaki ale gocha gotiga asaye buna ngina kiagera abaye boli bande ebakorango no mole maru na aru ororo ensege bwekaine ayengo cha gutwara kwarengeri ansa ndiririeri maeta yanya sa tulikomana kekogera oma igenga buna no musunte na amanyete na ni omwana wetera so omwana oninche kobekerwa amache echimilioni 3 gekogera no monto okobogori kwaira nyomba omonto okobogori ko nyomba kwareta siko igo bana yare goika abutokere gatia azengenjo kwanyanta amaite na gochibosia ngo chakanyango ebionsi ngo chakora byarenge nare komanya na inchikere bosia ngo enga buno musunte lakini boni go korira manene nibwata abana barikire abaiteke bande bachire chinsobo lakini bono oyo tokomora na kobo omonto yani omana kabisa se family ko bwa abantu abana gekogera okorira manene aya tokorana amaisha bono ngango mugano ngezwa chaka mono kongo mugano bwa macha yanga kiwekira mpaka amacha chagocha ali Finika well amacha abuna na abantu akwanete korwe gwikeria amacha ya bana bamwe abo bamwanchete kabisa abana bamwe abo kabachire bakonya kumwaka kibicha abanya gwencho ine wetera ase kibiche chibare gwaka omumuro maneno yokoro ku Albert kamo begete Facebook na akonya kuego kerio no ine ero mokogotio minto omosongo yo makuru jamani akambori na ki omwana oni akamate yayo no mokogotio minto yanta so tare gosoka korona tiga tinko beka mwana yo minta sengente are kere mamuna no mokogotio minta sesini yayi omosongo yakamate na anta etomombu atere video yo omwana oyo ekera bwate rwe video yo Albert akanga Christmas ante mamu mosongo kyama na atagete video ya Finika tima itinki yako mokote tokari yo montaga tubwatere video ekera tubwatere video tukatumera omosongo ekera Albert amutumera omosongo yani omosongo gateria Albert omwana one na inche na nyorete miaka ya etire kurumaiga tana konyora mwana onde babwekaine lakini boni go nyorire omwana esare ya Kenya agateria Albert
but ya setting to Kenya umwana onaje korre sare ya yanyori mutunga akabange sabari kuru chamani tukabanga omoche agacha no umwana oyo umusongo yare ko musubata ekaracha baikenkeye umutungo na rocha kwa rocha sema kalera maliga karatiga musonga agacha bakanka no umwana oyo uye kaino umwana oyo anakerenge kuru Germany endege ekara baikanka roko yanda kanda akanyakorero korera nkabuga nkyakore ndageti abana abekero banyoranite bakabekera nemetuamo bakubwenge nchobune yo umwana ona ndokumanye kibakwanete umuthongo yegi angirete kanda akambori muchando kyubwate kero orocho bwato mwana orocho no chande nikyo mwana yo tagetago kore nero mo konsite mna abana bande none kare nyombali ngamate muchando mbwate na macha akambori amachoka iga ngamate ekara na matete na amachoka nchande abanyakenyoro elio gira beri nyinge abanyakenyoro rogorari elio gira beri nyinge tafadhali mwale gwancha muire ngora ekero ante biuna ekana mwere sana na macha ganteria macha tabwa muchanda umwana oye sare yaye gibwa tikibesa asa account ya chibolite gaschigo kora karatiga omwana okamubwekaine Germany bwekaine paketa bipaka kerege internet muna uri onare no ina bali tatigoria ro musongo katika nesa disang Hapakaya machengo cha kukunywari bakagenda kero ya arete egwike yemo chigacha chigoturiria amache amache agakunywa akaera abantu abanene be serikali bakali kuga igana ndo mutunga akaenda agese kurchema no mugakoye bagacha koronchi amache sivini kakareta abageni abanene paka abaemupi karabu atera igo omwaka pita ngakinere ndirio mwali kwa wekanasa kwa rango mosongo karati ko MP omosongo mata Afrika to kitaba songo ndikwe karaste ngakiende kiro yako karaste uno mwago nanje ka mosongo na chache mwane ndiyo no endima ekarbono yekiro mosongo chirega babire mosongo no mwana wa sibini kana ro mare tiro mwana uri nyibolete nkigengerere ngakikwa ngakigwete me yakiro keranga no bwate historia kenyoreke ndingo iwa ndara kunya komenya areta wange mwako ya bwata mangana make omwanchwa omorigeria wetera Ndizi TV News obwansu bwo mogusira mogoto mario gibono gara mange goturangene para abana nkuru bale chisukuru abanyakenyorongo chabale kuoya mache ayonsi iganya arekanire gwetera aso mwana sifinika nyakundi oyobono tobegetega iga ase kenyoro kya nyansore ime yabo nyarurande location ansicha sub location gwetera Ndizi TV obwansu bwo mogusi omwancho morigeria nginta getokore genda YouTube beka Ndizi TV News genda Facebook Ndizi TV News Digital Twitter yeito @Ndizi TV News na website yeito www.ndizitvnews.net namba isi muna botambe erono erega abunche no murali brother power ngo gete saha namangana rako matumo ngina meri kwanyorogo gete gututararagira bono musongo chire baikirega iga batebire bono mwana oyo nkobeka tora amache no gwatigira nge wiki ya mekaera egari gacha yogo tulia amache ekero cha baso na boli mwakalisi bali ndana enkobolie ekero Albert yago gotengo musongo na chachi kare nyege ndana Albert bale gukwana gwetera asari konye kwanganyiro chimata ali boli nako mate kero kura nyomba yeke buse na bwate nyomba yeke buse nsai ngo ya bete historia yani akaronko kuno musongo na cha iche muboli Albert ka yago cha gocha motiga ya iche muna atebete mnango chari Kenya chikoro mwana igo ukari gani musongo mwao na kiko igwete kero gwete ngapali musongo bono ikire geita oyo gosa nyomba ya mato na igwete buya lakini asande naende ngiguna na mariga umuntu areto musongo kurchama nipako moikia igani ma korenga no muntu mbegete nyomba ngoso kimambia nande na ira nyomba na sivia na mokore kirigini igo pake kegani kia yebono kia beira kyo musongo in fact tingo ngina yole maga nkoboli ngaliri kwa monyorete abangina baito kwani umwana amateke gani nkere kia gachira abangina bagachire and by the way igwetera muri bole masobo gima tigatoruhe ngora yeito asengenchio korara kwa mugaka ondicho bwaganda onyara ko bagako ni kwa matuko makeiga etire na gaterire ngabangina bono siara match ino mwa siara te spini kera match kana
ate no mojando obete ekero na monyorete muna twakwanete gwikeria mwaroche mochando kiorenge bono mbatie tukogokana no mwana onyoru. Okay. Okegani nkebeti. Kegani kia kagachakoba kebangire kuru Germany. Chakera ubona. Hone kegani kiabere kebangire kuru Germany umusongo chiro ikire nyumba egari yakire ekorema mache. Sifinika no mwiseke abagusi bamatengo mwiseke agosoko koraki oba chiombe ona ntake to kompe Sifinika na baiseke bande ba babere Felista na Wilta nakina teno mwana oyo obeiro oyo bwengencho tari ebwengencha asenche bweka obwengencha ase ekenyoro tari kenyoro gyoka egekogera mata na tena nkwenda arare igo tari ntitweka konyete igo beiro yubinginta ase entengina na kibona go chencheirie to gase kesongo status ya ona kiago chencheirie okorolekana kwa ase kenyoro ntomanyete ntwanja ntotancha obole mastiri gusiba ntombara koraki mbara boita baba ntombale bako bamba korangeri none kegeni ngoko bokoreteki okobo bwato omwana omolemaru abageni aba none kanisa I'm sorry to say nkonyorore kanisa none kanisa kwa gulibaga ekoba kongunga no koreteki no bwato omwana omolemaru emiaka amaza mekenga kolere by the way miakene naki okorolekana kwa status tokoroga se gesongo ya chenchirie gochie sabanya Kenya ngiki abeire Kenya getakabeire nyuma amagenderera ataracha gwetera Sifinika entonga gete kiabeire gento kyogo kumiranda kana konyorana na asengweta igo manyekanete mnoria mama Sifinika onyangoge chikanisa chira iga sound nisionya babwate go save into bigo korekana ase kanisa amache no bakurusha igo ikaba kubona ki ngaki omwana yakorekana yatoka bayikyamba kabacha korro omwana inaki nakiari Bono athenge nchoko rumayaga na gatwaro mo cyana ate babugo konya kumurigerianga bogo kore nini lakini gwetera atha macha yaye kire gento kya ororobire ibinto byororobete kithiringi kiri toko ni sana chiba chinke ngogera chiro mo bode binto biryata geteria kera rituko na ndo mo bekire yange ngiya arorekane ngencheria akororekana bono ngiya tiko ba homo ye kyagera ensemo ya kabere mu ruyo ngechini kokwana no mo na bantu mbararia abagoshurikira Sifinika ngaibona twigera boga tenga bono ase yaikeire ntolere digwaka no monto atolendera omwana oyo Ndiamo nanda aseribaga asenge nchomo berone no igetoka na koyenga sino kumubogori mono amagoko na arotari ko banguru mono bona kare yatoka na chisiringi nkengo so achire kurwa tha macha nkarana kibono roche ntanyara mwana oni mosuku matindi ko monyara tinkora rendo nde otokonya gosibia marangeti aye gosibie bintu kumosibia ekagera tukaria abantu aba babere bacha bamokonya omwaka pita mwato mwaka nanyara bwata mangana make mwanchu murigerera kiro chenko limo ngina mangana mange mwaka nanyara ngano bwata mangana makake omwaka lero chibara sankora chiole kere binte binde byabeire gagose mugambyo rangeri bantu ande nkwenyore gokoreteki nkwenyorore koro kwane rangesi koko egwisikaria aswa no mate wana muna kwarole kana basongo bachire mwao bakomba MP bachire anyorete karo mabachare kurwa the former MP we area ye aberi momanyi no balenga na baraibande banyamira county esiko kiyago chire tarengo ora tebenga yachire gwetera amagendera yo mwana Sifinika esiko eroro no wanje ni wabantu twanjanire buna lirito tagaanje na abantu anjaine ko ruakale lakini mabone kara abantu bawo jana baba kanya bawo jegete bawo tena le otinga bwa tijona mbeza tegangira maja ya chokole wanyora mwaigwana ni na abantu obakoira none chikanisa ga yingoja chire nyona fata umo pasta na jeta ka muira kamubatiza aya agateo na mwana kabiro tabwene tikobera nyomba mo bisa mwana oleta batizwe ese ngejo nyaza mwanjeta okolira maendeleo maleta batizwe ozikana nabo okukora kuno ozikana kanene ana bante kenyoro bona bazigete no mwana olia oletira maendeleo ga ekenyoreke kyara abantu bonzi no bakwira amajeko ni mono batizere tu baba Nyanguge SDA ne yere moinonsa omwancho murigeria nanje nabonkorero le kyagera ga igana nje no home iga no nka igo nyanguge SDA no tobeka ine gari no mwana Sifinika anyarete koboko batiserwa mo pastor mo batisete nakyakoreta ga kono hizo kamurusi nyomba okamubogori gochie batiso
igo barenge crusade abageni bagacha mwane no bari kuragira ekero bacho main speaker rende ekagwaita yaitu muna abageni onya baronkoreta turu mwana oito sitting room aikaranso turagire nere bono na ryabore tina na kinu mutari kugacha mwana oyo mutari komore yani moko moreta asa abantu bande kwera abantu bande bakumugari akambo nabatisire nkamukani ya tabatisire akaburio mu pastor renge kanisa ita kamuri nkia kwera mutara moteba yiri to mu pastor ngia kurunga ki pastor nyonga nero rengoro agate batiga tokore meroberio mwana apatiswe konya nali barosirie puru yabo yarenge nya amacha akarusi gwaiga aye asifinika nero muntu mutangani kubatiswe puru ya nyangu wa nabona gothiĩ mwancho mũrigaringo nkĩye twacoka kũrĩ mĩrũbĩrio ropa katũkũrũ mũrũbĩrio kũrũ kũng'o bare maso bogima kũrĩ ndĩnyora ng'eye kũrũ kwa Ndizi TV obwansu bwo mũgusi gĩtaseni giachire nkuma gĩtaseni na mbeyemo imina isiko ya gusi gũkorarĩria aso mũno ito mwansu togwetogeri tũkwĩrorera o mwanya gĩtinge tonyore gwĩtĩra social media pages citu chonsi ipi Ndizi TV News Digital in Facebook Ndizi TV News YouTube na boigo Twitter @Ndizi TV News na boigo website yetu www.ndiztvnews.net omuriro wagema ase obogima togokwana omugano bwo mwana Sifinika bono omongina Sifinika matena romirerie sole sero nyora ngo mugako yabwata mangana make ndandu baikobiekana bono Sifinika ochire nyanguge SDA obatisi ngata banga bageni bachite kuragira bagachire bacha kuragira kurumaega na kiyarenge twerera kurumaega ro kunyuma magendera ya taraba binte bitaracha aebie komonyene ngakikware kuganigo ya bageni gocha mwao abageni kurumaega bagachire lakini ndende bintu byanya tayibira bitokomanya makero umuntu buna kinya saa komukuna bageni bagachire baragera chikurusete gachigo asengenchere nchira naende barana ngukie kanisa harina tigato babekaiga abantu baragera baende kanisa lakini bona tokomanya ngakie yinga kinya saa kuneto yakaboli na abatisire akabanya tabatisiri omwana onere tokubanga tumubatise gekugera tamaiti kende tamaiti batise tamaiti nabotobya nete tumubatise ayengio takabwire kurumaga batiswe kurumaga na bwata kerengeri na nere nkubatiswa arengi kwa karorire ngere bono kali igo kale nyomba na kamwire kanisa kini gate kabero bakongu kumutiri na kumutirimboki ngatanga tigana nde nkarre karo na ari kumwire kanisa iga yani ebirangari bya abantu byare kwa enda sare batigana bano gotegera yani abana no bamusongerete no abantu abane kanyo ebirangari no bire ngatanga na abatari ndeta disturbance ya kanisa abatari abereka ebona pastor ochira gote ebringa ya molete tokore gento kieki molete tumubatise mwaka pita ekero kwegwete ng'omwana ongo cyare ko batiswe kanisa kera kerengere nkiare ngororo nonyorenga ki matono umwana no inombora oikobe ke suti mongina beke kanchwe nkali egero umwana ongo cyare koraki ose batoro nyangi ya kivyake nonyorenga ki kwegwete ritukerio inagogete ore nyuma yeri tukeri taraika paste karo wajete ga le utale binyore se abasiriki baye abadete no mano ya badize to ganjara twensi ya mutwensi tigo mwana abadize kyara mo majana tari goji kanisa ya ko badize san kora yaye na rene kanisa yaye abato kuma sabera igone kanisa ale na wano mo pasta ade mano ya wena dai ja badize ana rende karoba baruwa ga ba te bali tukara na ende tuke badize kale akamwana akabangwa akairwa akabatizwa abalizi bagaja na bamubwatiranite akaruturoje na ende bakamaruzyo akamaleta bakagaya wonderful iyo bana ngamo kombo atenje no umwana na ende to kora majabo okay iyo tali bobe utini kumasabirane miyake eli aikire miyake idiga aendere kora na enda ya maya ojibosyo aya wena ta kora gojo basata wa urwa yo maego mwanjira no mano uru mwako yo mame ntugochia ezenje nyanjari etnyabe una tiga urwa mente na wangwanjira uya mana umongina nyuma tutaraenda gukwana n'abanyakenyoro no mo turete limo mondorere nga yagenda gochitanye bachira umwancho murigeria mbariga twabe na barukuru miro betanganio mo ngono kwa vimu nyako oyongo ruchinche mate garia chinche
Njengo Chimatega Joseph Mugambi Nyagetiria abantu na bange bagocha batoligerigwetera online lakini tinya kubakwana mwensi omongina bamuraba mbanyomire abana banyomire babere noyo motaranyoma naende gento nare go comment igoro yabakaba muri abana eno nare dojabu yani n'abantu abaya omuntu mbanyore tunere omuntu yomba kine tinere lakini abo bamonyora munariga mbaramonyera lakini go bamwanchete kiasi onye tinjo onye omukamuro yo mukara igo manyete buna amangana igari bia wow ukamuro no monene kurukuroda mora yoro murugyu alpati wonko ba tebina gakie gathba kora nengia wo igo na mukari ago yo kurukunanzi athari na kurunere mbaje tibaje kunyera mwana uyo paka na abantu bekenyoro bakumetina ki ngakibona media yakwa aretere tu abana baya batari kunyera umwana uyo motabi ne mirobe ya tainche na abachora lakini nyasa uri okubakuna yani bona banje tu umwana uyo nande mono kubwa bamwe abo babyare tu nende awo ibona bamuruzinga kamati yabo kabisa muno monta goje gukora amoro kya sifinikari nande ko monta goje rati mare tege ntako moretera okay abeska mwawole ndaba Wilson na Felista bono bale chinso abo ngaki na Felista na bara umpa kola tega abakoyo esfinika ndende basacha bagaka basfa Wilton na Felista na barabunko support bare ate bakonyare kero monta achire kare tirege ntote no mugako no nga ndetero mwana yo mtomore mavu gota takora tiege wonderful mwancho murigereria hinyora ngeye Ndizi TV obwansu bwo mugusi omuriro asembe okorokwa oborema so bogima nagote nganyi gwete bekana nchega abono no home iga sente nine iga anka kabisa ga no twanyu amache ntagete bono tukurane na bayibuli aba egera nchikoleta abanyakenyoro nyoro mosuba tiyo gocha okonya sfinika ngomshana no musafiare na bantu babere bakunywa amacha ya sfinika no motule tinta chieti na rato engana yaye bune kenyoro tutararwase iga eto de baga kwa Nyansole village Banyarwanda location nsicha sub location no wada kendo kwa no mwaka nyuma ndara tabanyakenyoro timbo de kenena atebe obuya na obwanja ni waino mabwate mwandira okolega na Ndizi TV kabire mwakorire aine mwaija mwatuzomeri na indu na toko kekiagera ekinaki yibone karamo kora na itoko maya na Ndizi TV nero mbiere ngokonyera kuna abantu n'abalema osaba abantu buna tokora yirigerere abantu abange baandete okonya ku Ndizi TV yamano omongino batekendo kwa ntara tabanyakenyoro nche nare batebona mbiyamona sogo kana ndi kwani abana bane Albati Felista Gwizita Spimika Yaga na sokoro nero moko tibonsi piasa ba gutoka na bakaba murabane roda mura na Nancy mura yona batebiri mbiyamona segasi mo koranka ige karo mura iga umwana uyo nero gerire Ndizi achire botora na ino nyandi mwarenga lakini atenge chomotebi kwa miapa ya ino twatebire mbiyamona kwebire kaisa olio gosi alieti ngangorora mbiyamona mwancho murigereria tigankora na bayibuli aba indendete abanyakenyoro na bondo chabwatira ngoyo gokwana mangana bira bakonywa amachaya kurwabo tobenga twakolire kurwa senka yo mwaka Peter Nyakundi. Ndizi TV obwansu bwomugusi omwanchu murigereria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera asogotwa kiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikereri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV yetengia wansu bwomugusi. TV yetengia wansu bwomugusi. TV yetengia wansu bwomugusi. TV yetengia wansu bwomugusi.
yabeire na mbeyemo kigekogera tukwikwana yabeire na mbeyemo simeroberie metindi wansuwo mugusie simeroberie metindi wansuwo mugusie tamang'ana maya wansuwo mugusie tamang'ana maya wansuwo mugusie meroberio bosemia wansuwo mugusie meroberio bosemia wansuwo mugusie chingera chiakagokya wansuwo mugusie chingera chiakagokya wansuwo mugusie siyetengima wansuwo mugusie siyetengima wansuwo omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti urwo asembeo emesa ya mang'ana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusie omwancho murigeria inyora ngawe ndrete kurigeria Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuroberi bw'oborema asobogima astogochira rero ensemo ya kabiri kurwa somochie bw'omwaka Peter Nyakundi Nyakeri n'omong'ina Mary Nyaboke abaibori ba Spinika Nyabonyi Nyakundi oyo onyarire ko bokoreta magendero yo gokumia twarigereri mono igoro ya mache ntukwanirete bindo omwancho omurigeria bono nyoriri banande kokwana n'abanyakenyoro abo banyare ko bagokonye kase nchire yemo goseyende gwetera so mwana Spinika mbale bagonywa amachaya mbale bakoyera bachikoa chiombe chiabo abantu bechipigipigi mbale bagosiberi igaiga abantu mbale bonega barikire aseng'encho omwana oyo Spinika abantu mbale no barosi ba mache ng'anya bari kabura bacha bakoresa ng'encho Spinika enyo mong'ina mbiyole omong'ina otari koigu buyo mwancho murigereria nere no munyakenyoro omong'ina mbiyole mabero gukwa mabero gukwana omong'ina mabero mbiyole mbuya mono mbuya mono anki amacha ya okonyira omong'ina ogataba mache ya torenterera magendera maya ngwakero mwana Spinika torenterera mache twabete gochuchandika ya mache twanyode togweshubiya mache tokunywa mache maya kiro montari no baremu chena ale kogeria mache orero kunywa mache buye among'ina yo kwanira igakaberiri rero taikoberi mache ngaije mwana esagere mbuya mono omong'ina Spinika omong'ina mabera na ndoyo gari ng'ina moke taiba ore ng'ina moke Spinika mbuya mono tiga mwancho murigereria oino omong'ina Spinika mwancho murigereria mundu mogoko omonge oino omong'ina ng'ina moke Spinika okorokwa mabera omong'ina onyarire gotwerera mng'a amachaya rero igakabiriria amache rero taikoberi seng'encho akoegwa amache ari neriogo korwetangia abanyakenyoro ntate gokwana no mosubati oyo mogaiga omoke nere oyo nyarire koba okonyore faida gwetera Spinika babana kyokoroko Nancy kwambuka Nancy kwana ne sauti yake okwana lema Nancy kwambuka Nancy na kioma the Spinika mo mate bujamono une posi yane ondusiria saa tambe karati gango Spinika ne posi yao korusiria saa tambe oyo ale mare tole nyumba ngeresa ngakia korusiria tambe ena renge nyo isiko bonya goete chikondo ngurigia me chikote no chibona ari chikondo bono rera ne dikwe no chibona rata bwa karwa korire kondo ndagera to kwa iguna pesa ngachanganya nga Spinika bono obeiro yo mana senda agatoka nyora nga omong'ina Mary taikwenyaro yung'ina Spinika agatoborire nde toje kokonya Spinika bana bato kumusibia to musibiri chianga because Spinika no yo mana asitu igwa Spinika nere boss yao Spinika jenere mate nero koligete nero ndigete so gimabwa okanyotara nyora Spinika konye kwa umira na kerema kende ande nande ngakigwa kalengeriri gorije birema ya nare kanyora ndara manya Spinika nare kanyora ndatame nare gutena bana to gotama ya bana tingotama oranyoro mwana omung'ao nchero wikane Spinika lende nabongo mulinda nabongo mulemereria ino je bwa Spinika ndusiri emyaka erengo wate baba I'm sorry to ask 27
27 lakini ayo go civi spinika bono ngerese na kia bantu bandi ska bagukoira bantu bamaete nga nayo go konya spinika na kisika bagukoira ekerogo bakonyora okorwa sobo spinika ga ngane gasi okorwa gosema mbiririo gocha na ki relationship ya ere na bantu bando bochayo bwanchani obochaiya abantu bandengo babaro ase ngenjo gocha kwasibie chabu yo mwana ande ne yo muntu mone totebere nonyora omwana gwakora tokoba kwania tokoba yani mbago baza wesimere koba nacha naye kulingana ni gasi yao gukora lakini aye tongoro konyora nabo yesigete nga ngisanegete ne ya spinika nteberinga basubati bande beke gori kiao okonyora bakona kuogia bagaka babo nga toleta tisukari toleta thiki nensemo mwina lyo mole marukarororo otakiri nono korosera ndagira guoka karati gogosibi basemingo abasubati abeke gori kiao nyo chanda bagaka babo ne tongoro abasubati rero njemete nganduri konya gotegemea bagaka nande turi konya gotanga mbara singe njo konya kobachanda basto chande kekero kendo kanya ngangole tareta saje negasi igona bogo tebange gasi negasi pole ko pesa na nderingia emiaka erenga wasubiri spinika amusubiri emiaka ebere oyo no yo gatatu emiaka ebere oyo no yo gatatu omwancho omurigereria omosubati omoke kabisa Nancy kwamboka gwantebia nkanga yire Nancy korugana ngare nkaeteri ari mono kongo chimoina okay nanga tebango mancho murigeria omosubati omoke buno oyo bwerwete nga tikumere tinga ngasi kyo gukora egasi ni egasi egento kiama na ne tongorero kentangokia nkeria ateba nga sefinika ne boss yaye ne ro murigete ne rogereta abana baye bakuragera ne rogerete abana baye bari school egere nkole kurwa sole Nancy nkiura atebie family ngima ya mwana spinika nyabonye family njengo nyakirambi ya mono watu warto barmere rwo kurenda spinika paka na ndu muikirire twajira kanyore benefit kurwa sare ento kwanga okiri nikyo tubrange benefit kurwa sare ningo kwana ndo mwancho murigeria no mongwana nare gaiga onte bingere epigipigi yaje ga kora boda no agocho yesibeli gaiga so ngi mongwana randa gachia mongwana ribwe epigipigi nere ntagete bono gukwana nere arangere sabira atatu iguru ye epigipigi nyakiendu yande marieta onga kyokoroko ita nangoro dio kimasira no rega kabisa ne jacket ne ndojo bate reflector ga kabisa iga no monto boda para nyangoge kebirigo ano si sora ande ngoire na mongo koira esteni ya onere esteni ya ne viongozi na kiyo ma de spinika kama maete na bono na jira mongo tana ninje ne posi yane sababu ninje ndete ira majanga no ngoja no yeli abantu bana maje vaisibia abana bana mungi none bwezibia na rongo tumeka nyomba iga maja ya bono kanya twasumbukire esenga kira bono iga sai tole fe yake tole kuya maje kurwanga na kia maja akonyire sector boda stage no wate banerie nyangoge na viongozi na kia maja akonyire sector boda stage nyangoge na tuligete kwa sababu bono mna go sangitwa buguriria maje kurwa oirere customer ya toire beza iko bono na bodo dane posi igo osibelie pigipigi no mo osibeliga okay ya maja to konyete sana nkiura tebie mwibori onde bwensi buna ndo chene omumro moke ole chinguru gwake pigipigi kiki paka yaigwa nkiura tebie mwibori omoke bunaye andake oratoko bwato mwana moremaru gose omwana omwa buna bona bamura Albert bigori bya onkagete babwate sister yabo oromoremaru Jenda batebiga no otwaro mwana ole marete nyomba to bwana tiko mobisa moso kinera manyekane emina bwana iga serikali ngonya gotebere abantu bare marete abantu mna bwana no nabagotu pongoli kigobale so kyo mwana yari kwe era manyekane abe kwe system akonyu muna sipini ka bwana tata bwana nera akonye tigangu boli swali lyo bocheke kana mocheke nkoba omwanjo murigeria ekoro kwa Ndizi TV obwansubo mogusi togochire masemo croise kenyoro Kenya Nyansole girime yansi sub location Bonyarwande location Kabonyoru ward na boigo account ni ya Nyamira omugambi Joseph Nyagetiria moko morora abanyakenyura mwamongera maiga kwa niaba ya Ndizi TV tigangu boli swali lyo bocheke bolia no bwate people ariko batubwate people anyoro muise ko ale marete koko kyale ngomo kwane
Abangu mo na bakongo. Abangu mo kwana. Na abangu mo kwana. Omuiraka kabisa. Abangu mo iraka. Ano montomia. Ano montomia. Nanda asante sana jojo kwa na Ndizi TV aseli baga ya bantu baito ba boda. Omongina nalege kanere na anyorire na anyora ekebuyu abwata kururoche omongina. Ngakimbi yole. Na Rolando chao kubucha macha spin kana kyokorokwa. Nkingo kwa malita na kuro kumeli mora. Ntuli no mogoko. Nande ngote batuli nga omwana una bekerema. Nande ngwa kirande bito ntombi yamana na meli. Ye kogera bare ndito omwana oyo paka na intutu ekirwo kye bonyaranda igatu amonyoriro ororo. Wana manyantuli no mogoko kegera ngoto ara amache. Mache na roba ntomo bwagachi na amache. Kiregento na amache. Uira nilitolimbi yamano. Nyondi ba moitete gusiba mutiga bayibuli bayembasa komurenda bana bana bali bande bakolendo njale ko Jakoba lakini njengole ndiya bayibuli bayengambi yamano nande mbi yamano ba mulendete mba mutuguta banda bange bakatanga kero montale malete ngai gombobe na bekera makelige kwa urainse kwere nyasao kwa okay paka nando mulende pakenga kiri nyasara nje ko koraki enyoka komuira omanyanga ga muira lakini kale moyo muragiri nando mulende mbi yamano ngango mugano mwenge bwa mache nyuma ya macha spin ka taracha na kyo bakongu bwa lenge ba mache kenyoleke bakongu bwa lenge bitiroro chembire gaiga bitwala ko enda nyansole maate twa bucha mache twa beka chiraini lakini boni garaini njiri chigari na chicho 20 kita kabiri choka macha ichire nande bachire na intumba ka konyeta mache nkunyutore aendo chino mongina kwaligio konga iga na miaka 70 ke wagiri miaka 70 70 unokete igamba teko kubwa nkete ndieretense olieretense omongina ntazo semya bangina bande mbale bakongwe kero moswati asokire bwoye anyorire omwana obwato bolema omongina mokororeri kabisa otebanga ntugesa kugito bolema mbuiyo ensemeri ngabangina bali abasubati bakora tijinsa abo banyora abana babwato bolema tigango tebi bate kero gukwana igo ntukare yane gusenga kiyane yarenga bukare ekero goseka kuno goseka nga no morema ukwarete rubuo apana omwana no mwana karabo musubati karabo momura noyo goko mulende muna bande bonsi bali babwata maiso njira bondo chi iga musode to nyumu bocha bwa anyole mwana mole maruto komo muronda yena bonko mogwera kamu kiagera nyasai na njete uinya sao moete igoma te kero koseli bni bisuko seli kurumuchi okay buya sana omongina watana ke korwa marieta aba Mary mura omotulete oli achiete bana timate somotulete aye omosubati ninchenko leke pindi koruga igo mosubati baba buyole naye kwana ni sauti yake na kiba gukoroka Christine mobe kwana liyo kane vale mu Christine na macha ya tokonyire muna ntutokora saruni moina na aro tugutumeka gusibiri abantu imetu ga macha na tokonye ane salon yo bwate ga macha spinga na ro gusibiri abantu imetu kabisa paka bangara ono unando choro mokeiga turaba miaka menge turangichira no eninche ratuka kwa joro mwana male marungi ora kole Christine tingo mobisa na nze ngo mumanyekani masoki na nze nyoro bakonye ne serikali okonya abale mafu gotingo nyara ko bisa mwana mole manati no mure mafu mubise das mama soki na inda manyekane nyoro bakonye kurwa serikali okay ndage to kwandira abaise kaba kembale bale chinsobo bakonyora abana bale maru otamutigira ngina koro monkwanire dake ya moto koro muri tukuri alera togo ngote ya bali bakubisa abantu nabisika bakenga mukonyolire kerema watamire mbatama bana balia banyale kubasokia singinje serikali ne bwate obokonyi guchasi bale babasoki biamono sana Christine wanchago kwana na Ndizi TV omwancho murigeria inyoranga rero twakoretere nsemo ya kabiri omugano bwo mwana spinika astwaligeria project ya mache eyachite gwitira ase omwana oyo kagetenge biro byane byaerire garia angona nyore ngana yo motureti na ndo byanere gacho batambe lakini rende ankyo kande omwanchwa one omurigeria ase libaga lyabo twabwatirana omwancho one Ndizi TV outside broadcasting crew
tugere kwa OBC rero yale kuragwa na Ndemo Junior Captain 001 ensemo ya Mariogi chibicha chinkenonoku oyo minto Met Ombogo Omwagi na ensemelia ya administration na boigo transportation oyo minto Hezbona Nyamete kurwase kenyoro kia Nyansole meansi cha sub location Bonyarande location kia Nyamira County ncheno muralio Brother Power Jareda Wilberforce. Bye bye.